Disgràtzia in s'arruga, morta fèmina de corantadus annus. Un'atopu mannu intre duas veturas bàsciu s'àcua de una pròtzida sighida. Est aici chi s'est morta una fèmina giòvuna, Mariella Manca, corantadus annus de Gonnesa. Su fatu est acontèssiu ariseru, faciora de sa una in sa bia statali centubintises, pagu a in antis de Bindua, in localidadi Funtana Coberta. Sa fèmina setziat in una Fiat Punto bianca e fiat furriendi de Igrèsias innui traballàt cumenti bendidora de veturas e fiat dereta conca a Gonnesa innui biviat. A su chi narant is carabineris de Igrèsias e is vìgilis de su fogu de Carbònia, sa fèmina fiat fendi sa curba, prus o mancu in su chilòmetru trintunu, e po nexi de s'asfartu inciustu, nc'est intrada contramanu in s'atra carrera, innui fiat lompendi un'àtera vetura condùsia de Annalisa Piras, trintacinc'annus de Carbònia, chi nci dd'est intrada in una fiancada. Mariella Manca s'est morta dereta po is fertas grais a conca. Su centudexiotu est lòmpiu a lestru e ant circau de ndi dda bogai de sa vetura, ma sa possibilidadi de dda fai torrai in sei s'est amostada impossìbili. Regioni, CIG e mobilidadi, pròroga. Dd'ant firmau ariseru in s'assessorau de su Traballu in Casteddu su verbali de acòrdiu istitutzionali po sa primu cuntzessioni e pròroga de is illebiadoris sotzialis in dèroga de su duamilla e cuindixi. Su verbali, firmau de sa Regioni, de s'Inps, de is sindacaus e de is assòtzius donadorialis, definit is critèrius po pigai sa càscia integratzioni e po si ponni in mobilidadi in dèroga ocannu. Sa càscia integratzioni in dèroga s'at a podi pigai a s'imprus po cincu mesis, otu mesis sa mobilidadi in dèroga e a chini nd'at benefitziau po tres annus sighius no dda podit pigai. In s'atòbiu s'assessori Virginia Mura at acrarau cali funt is arresursas finantziàrias po is illebiadoris sotzialis de su duamilla e catòdixi e sa dirigidura Inps s'est pigada s'aficu a cumpletai is pagus fintzas a candu ddoi at ai dinai. Po is mesis chi abarrant de su duamilla e catòdixi s'assessori Mura at comunicau chi sa Regioni at agatai àteras resursas siat in su Ministèriu siat in sa Regioni po podi donai arrespustas a is chi funt abetendi. Bias de trenu, acòrdiu intra Regioni e Arretza Ferrubias. Binti millionis po mellorai is ferrubias sardas. Ariseru ant firmau un'acònciu s'assessorau de is trasportus e sa sotziedadi Arretza Ferrubiària Italiana chi depit afortiai sa seguresa e s'infrastrutura. Is traballus, finantziaus cun su dinai de su pranu Fainas e Unioni, s'at a acabai intre su duamilla e dexianoi e ant a essi fatus in is lìnias Aristanis-Gulfu Li Ranci, Chilivani-Portu Turris, e Deximumannu Igrèsias Carbònia. Is traballus in chistioni ant a permiti de donai a s'arretza de custus tretus su sistema de controllu po candu su trenu est in caminu. Carbònia, sena crabetura abetendi su postali. In is firmadas de is postalis is crabeturas no ddoi funt prus. Ndi ddas ant bogadas unus seti mesis a oi e is tzitadinus, medas mannus de edadi, Depint abetai is postalis urbanus bàsciu s'àcua candu proit e bàsciu su soli candu fait basca. Su problema ndi dd'at pesau Frantziscu Giganti, presidenti de sa banca SOS Alimentari, chi pedit acraramentus a su Comunu. Igrèsias, Teatru Electra. Martis bintiseti de gennàrgiu, a is otu e mesu, in su Teatru Electra de Igrèsias ddoi at ai su spetàculu Doris e Irene fueddant a sa sola, cun Maria Grazia Bodio e Lia Careddu de su Teatru Stabili de Sardìnnia. Funt dus monòlogus de su prus mannu dramaturgu ingresu, una fèmina scìpia e unu pistocu asuta 'e su sofà, duas bisuras e duas ideas asuba de de contus befianus. Su spetàculu dd'at postu in programma su Cedac, Teatru de prosa paris a su Comunu.